Wula, bɛ daa lola a nina ka zaŋ a ti o maa yoo. Bee wula ka di niŋ a ka di ti nyɛla o laɣiri mi? A'a, manager di ti lahi yɛli la, n chi o a yili yi dali m-bala. N ti a mani nyɛ kpɛŋ ŋɔ CEO. Aai, m mi suhu ni ŋmarigi m-bala. Nyama, miri ka a nahim ma maŋa ni zaŋ a maŋa ti labi boola ni. A nya a ʒiya shɛm maa yaa, eh? N ti a dunia ŋɔ, Naawuni ni nam a bahina dunia ŋɔ maa, tiŋbɔŋɔnim zuɣu ka o zaŋ a bahina ŋɔ. A yi ti chaŋ ti doli sokam ka di pa tiŋbɔŋɔnima bee m-mani, a na buŋ ka a doli maa. Buŋa! A bi nya loori ŋɔ maa? Hmm? Loori ŋɔ. A mi suhi bi gbaai li, shɛli za yiŋa ni tooi zaŋ li ta. To amaa ŋɔ a yi ku saɣi kpɛ ŋɔ yɛn chɛmi ka a doli ŋmali mani ni tooi niŋ li. Manager, n mi bi saɣi. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Hafiz ni niŋ binshɛɣu ti ma, di ka ŋmali, di mi ka kpee. Mam mi maŋ nyɛvili ka o lee ku tibi ma. Hafiz tibila ma n-ti ma. O fahila ma nyɛvili bahi. Di suhupiɛlli laabali. Ka n kana ni ti tooi maa ka chɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ma maa kpaŋya. Ai, ŋɔ ma ti na bi kpi. A pa shɛli ka a masalaha biɛri biɛɣu ni. Dunia ŋɔ a ti ma dɔri a dɔri di ma dɔri bini daa na gbaagi o ka o tibi maa nyɛma di ti zaa ni bi zaŋ o chaŋ silimiin tiŋ gba ma ni tooi tibi o. Ka lahi nyɛ n suhuri Naawuni ni dɔro lan labi gbaagi m ma din gbaagi a ka Yes sweetie. Hafiz, a a a dabini maa. Eh, manja. Ni boli gɛli maa ni o ku kana ni o daa taai maa daa daa yɛn nyɛ a yɛn daa lo to ka o zaŋ o maŋ taai lala ka a ti bi dan ti o. Nyam ʒiri, bɛ a bi wummi. Yaa chaŋ a baabu nti da bindira mini bɛ n-zaŋ chaŋ barimansi la nti ti nandaamba, a bi wum? A bi wum? Binshɛɣu m-beni a yi ninsal kam malila o biɛɣu dali, to a biɛɣu n-neei maa. A biɛɣu n-neei maa, gbahima. Di bɔri ni n zaŋ mi lɛbi marketing manager. A mi gba ni kpi a yɛn deei shɛm. Ma kpɛm ŋɔ a yɛn bini maa gba kpi a deerila 2 point ala ka a deeri maa. 210 Ghana. 210 multiply by 50. Mani yɛn yɔ a li 210 multiply by 50 one month. Ma ni be shɛm maa, kaman dindee ku niŋ ka a kpɛna n nuu ni, ka di nyɛla a wɛkirila n kɔmpini ŋɔ, ka doli man ni bɔri shɛm n-yɛli shɛlikam ka a saɣi. Ma daa ka a niŋdi bee ka lala? Ma ni kul yɛli binshɛɣu kam maa a saɣiri mi. Ni ku bɔri shɛli ka a niŋ bee wula? To lala ka man ku yɛn a yi tiri tooni. Di zuɣu lala ka n yɛn tira lala laɣiri ŋɔ maa goli ku kpi. So goli ŋɔ ni ka laa yɔri maa yɛn pili bee? A gba n di bɔri ni a niŋla binshɛɣu nyin dee niŋ li a yi tooi niŋ li n di bɔri ni n ti a la 10,000 Ghana cedis duu ŋɔ ni ka a naan yi. A mi bɛ bɛ naan niŋ li Hafizu Hafizu. Binshɛɣu n kani ka n ku tooi niŋ li ka deei 10,000 Ghana. Hafizu. Dama saha pa paai ni a gba di a maŋa, saha pa paai ni a wum a dunia nyaɣisim, a bahigu ni ku bɔri binshɛɣu bimbilifu ŋɔ ka n ku bɔri asiba. Wallahi. Di ŋɔ sɔɣi maa n-sabila bee n-dahi lani. Bɛ sɔri a kana kpe ŋɔ. Ti a so ka o daa bɔra ka lee miya ka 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 daa diɛm yɛli ma ni ni a paɣa n-nyɛ o. M paɣa m-bala. Ahmad. Ahmad, Ahmad, Ahmad. M paɣa m-bala. Lala a dachee m-bala. M paɣa. A paɣa? Kamani wula a paɣa? N daamila paɣa ni m-bala. Bɛ daa zaŋmi ti ma liɣiri awɔi m-bala. Daamila paɣa m-bala. Lala bia maa, m bɔrimi ni a zaŋ o lɛbigi a dunia biɛhigu. M bɔri ni a zaŋ bia maa n-lɛbi dariga n-du m-paagi a ni bɔri ni a du m-paai shɛli. A ni yaa baŋ ni yɛra shɛm maa. Lala bia maa n-tooi che ka a nya laɣ kara. Lala bia maa n-tooi che ka a za zaashee shɛli kamani ni zaya ŋɔ. Lala bia maa n-tooi che ka a gba du m-baai tab ŋɔ n-kuli nɔri gaɣina kamani ni nɔri gaɣiri ya ŋɔ shɛm maa. Amaa n ni chani a gba bɔri ni a chani ka laɣ kara be a sani. A gba chani ka duhiri loori shɛli bee ka lala? M bɔri li. Hafiz. M bɔrimi ni a yi lala bia maa yɛla ni. N ku bɔri ni a yi o ya ni a lahi je o ka bi lahi niŋ a kore niŋ o ni dahi zuŋɔ dunia ŋɔ hali ni biɛɣu chaŋ ka kuli bi lahi bo o ka a dunia biɛhigu taɣi. Nyin dee shiri niŋ lala bini maa, eh? To laɣiri n-ku puya ŋɔ ka di nyɛ a dini. N bia maa yɛla. A mi a hujja n-nyɛ din ka a ni yi ŋɔ yɛla ni maa. M bɔri o. Lala bia maa m bɔri o mi. M bɔri o mi. Nyin dee shiri saɣi ka yi o yɛla ka zaŋ o tiŋa. Ka n niŋ o ni bɔri shɛm maa. N ku bɔri ni n niŋ amiliya eh n-lan kpɛhi n dundɔŋ ni ka m mini o beni kaman husband and wife, amiliya mini aho. Ka n chɛ ka a pa kpe dunia puuni na. A baɣisimi gindi dunia maa, dunia puuni ka ti ni be. Yinim baɣisirimi gindi ma. M bɔri ni a gba dila dunia nyaɣisim bimbilifu maa, di ni yɛn change a destiny, a dunia ʒii biɛɣu nyaɣisim zaa, lala bimbilifu maa n-nyɛ nyin dee ku niŋ ii zuŋɔ ii na hali a maa ii niŋ ma bi to nyin dee ku niŋ ii zuŋɔ to a mi lɛbila liɣiri lan ma. Mister Nando. Ya Hafiz. Mister Nando. Hafiz. Nando, the Nando Chesla. Liɣiri n-ka dunia ŋɔ yaaŋa zuɣu din ni tooi da yurilim shɛli din mali zaŋ ti Aamali maa. Bi so ŋun kpe m biɛhigu puuni ka n yɛla lɛbigi, bi so ni lihira ka mali suhudoo, bi so ni lihira ka nyɛvili tiri tooni. Liɣiri n-kani di ni tooi ti Ahmad. N liɣiri n-kani di ni tooi varisi ma ka n chɛ Ahmad. Mister Nando, a mi ni niŋ ni niŋ o liɣiri ka Naawuni mi piiri tiri o ni bɔri shɛli zuɣu. Haba! Man mi na ni kuli ʒiya ŋun ka liɣiri feei. Ŋun kpi n-yi tahi ma, ŋun na bi kpi m-bi yihiri tahi ma. Man Hafiz, biɛɣu na ʒi n-neegi ka hankali bi ti ma ni be shɛli n sa yɛn neei ŋɔ, kaman yi nyɛ dunia zaa bundana. Kaman yi nyɛ dunia zaa liɣirilana, lala ka man tɛhira. Lala bia maa zuɣu ni tooi niŋ yɛlli kam ka chɛ lala bia maa zuɣu n-daa kɔhi m ba yili n-ti nyini. A bi mi ni lala bia maa zuɣu ka n daa kɔhi yili maa ti a maa, to n yɛli yɛli lala bia maa zuɣu ka n daa kɔhi yili maa ti a maa. Maa mima ka di niŋ daba ayi. Mia Nando Chasla. Mia, a mima. Ni ni tooi niŋ binshɛɣu, ni ni ku tooi niŋ binshɛɣu. N di yɛn zaŋ li mi balimbalim ka a gba zaa nya a ni bɔri shɛli dunia yili. Maa mi ni ni ʒiya ŋɔ n suhu yo bi nyandi ma. N ku bɔri ni a yɛli Naawuni zuɣu a mi kɔmpini shɛŋa ni mali ya ŋɔ. Ya ŋɔ zaa ŋuli kaman ŋuli n tooi ku zani n To yuusim lala liɣiri maa n nya n bɔri bi so amaa ka ni a mali. Ti zuŋɔ ka n baŋ ni a ka yɛm liɣiri bi ŋmana. N di yɛn zaŋ lala liɣiri maa m-pili a ninni ka deei bia maa. To pumpɔŋɔ gba ni pa wuhiri kaman dee so n-nyɛ a ŋɔ maa. To zuŋɔ ka yɛn che ka a baŋ ni kaman dee liɣiri din tooi buɣa. N yɛn chemi ka liɣiri buɣa. Nyama bia maa. A bɔri bee a je? Saɣitima bee di saɣitima? Lala n-nyɛ li bee ka lala n-nyɛ li? O yɛn kpɛla n dundɔŋ ni. Bia maa, o yaa yaɣ a zuɣu. Nir ka a chani ti mɔri ti shɛli din gari a yaa. A ni ku kpahim ma, a ni ku kpahim ma, a tatabo bu tuhili n-tooi tuhi ma. A ni tooi chɛ ma ni ka m bi nya ni bɔri binshɛɣu. To chɛ zahima zahimbu. Biɛɣu ti yɛn neegi ka a du zahima ka a zahindi maa. Neema, neen gomli din ŋmari a maŋ ʒiri. To n yɛn chɛmi ka liɣiri bua ka ni pun yɛli la. Ka liɣiri bu ma ni. Ka liɣiri ku bua. Man Hafiz. Nyama, kamina, kamina. Miri ka a chɛ ka shɛtɔni bee a suhu ka di yɔhi ma ka a chani ti diri wahala. To m bee lan ŋmaai laɣ shɛli ni bɔri zaŋ ti a. Check ŋɔ mana saani dini maa. Chani banki maa ni. NIB, Kuli chɛ maa suhu ni ku taai dunia yɛlilaɣiri kam din ni tooi kana a mind puuni nyin sabi niŋ di puuni. A ni ku bɔri laɣ shɛli nyin sabi ma. M bi bɔri ni a di wahala. Sabi ma n chaŋ ti yihi. Cham chaŋ ti yihi. Naawuni zuɣu niŋ yɛda. Mani ma a kpe guli bɔŋɔ. Laɣ shɛli din beni maa nyɛla a mini a suhu ni kabi di zuɣu. Laɣ shɛli kam a yɛn sabi niŋ bɔŋɔ di ku tooi chɛ ka di booi ma binshɛɣu. Cham ti sabi a ni bɔri laɣ shɛli n-niŋ di puuni ka yihi. Cham NIB. Cham ti yihi. Since a ni bɔri ni a kpi jilima kpe ŋɔ ni chɛ ka bɛ labi mɔɣuni jifa kpe ka chɛ a ni mali binshɛɣu n-kani shee ka nya. Hafiz, I can't live without you. Nyini n-nyɛ ninvuɣ so n suhu ni gbaagi. Nyini n-nyɛ n suhu ni ŋmariga. A bemi kaman galli n-zaŋ ti ma. Ni m bi nya a, n ku tooi di. M mi bi nya a, n ku tooi nyu. Di zuɣu ti ma kiisi shɛli din ka ŋmanli ka n zaŋ li paɣi Naawuni. Hafiz, I love you. Naawuni ni bɔhi bɔɣa bɔri yɛli o. Nyini n-ka m bɔra. A ku tooi bɔri ma. N lee bɔri ma ka a lee wuhi ni daliri din zuɣu ka a bɔri ma. Bee wula ka n daa pun yɛli? Ama mani n tu ni a chaŋ ti doli ya ŋɔ zaa sa a ni yɛn kpe so nuu ni ka a viɛlim ŋɔ maa ka o tibigi li bee ka di tibigi pahi di nyɛla mani Nando Nando Chesna. Di tɔŋ. Chɛli ma ka n zaŋ viɛlim maa n-ti bahi yoli ni bɛ nya a. Amen. Buka Hafiz yɛn ta. Hafiz kunkuro mi. Kamina nti di a maŋa. Kamina nti di liɣiri. Buku mali ni o ta. Laɣiri dini n-nyɛ suhudoo. Laɣiri dini n-nyɛ suhuʒia. Dini n-nyɛ yurilim. Chɛ ka n wuhi a yurilim. Hafiz ni mali yurilim shɛli ti ma maa, m paɣiya, m paɣi na ti tim li. Hafiz ka binshɛɣu ni o ti a. Bɔ ka Hafiz yɛn ti a? Bɔ ka o mali? Hafiz o mali binshɛɣu. Hafiz the barrister. Hafiz yi ko ka binshɛɣu, amaa Hafiz o mali yurilim. Director Bundana ka daa a yi bi zɔri na m-bɔŋɔ, a bi lahi zɔri Naawuni. Wula ka a yɛn ʒi wɔbiga ka lahi yɛn kpuɣi saɣim? To dim suhuri ni mali shɛli ni n yɛra a nyɛ soli ŋɔ din zaŋ a paagi a kaashee. N suhu o yima. Nyini. Bɔ ka a bɔri kpe? Ai, naa yuusim soli ŋɔ maa, ti ni mali a shɛli polo chɛ. Hafiz, so a bi zɔri dabiɛm. Nyini ŋɔ na ku tuam zali ka a ʒiya maa. A mali n-nyɛ sakuɣu. A mali ni sakuɣa nya. Di ka shɛli din dee kuli nyɛla n yuri n yɛli amaa di mi yi ni nya din nyɛ n yuri n yɛli ŋɔ. Love you babe. I love you too. Hafiz, yima. Naawuni zuɣu yima di chɛ ka n lusi n temper. Yima. Mister Nando ka ninkpara nyɛ doo. A ba din pa liɣiri zuɣu a shikuru n-yɛn mani Hafiz ni yim yili ŋɔ bee a shikuru n-yɛn ma a ni diri ma fiila shɛm ka ti bɛn ku mali a. So a yaha pa saɣila Naawuni zuɣu a bi yɛn ŋme a la tab paɣa yima. Ai, a mi binshɛɣu bɛ booni Obiankɔda maa? A yi ŋme ma tapaɣa Obiankɔda din paagi a. A yi baŋ ni doo nya ni lahi nya ma tapaɣa. A yi baŋ ni doo nya ni lahi nya ma tapaɣa ka binshɛɣu kpaɣi a yɛm. A yi paŋ ni tooi nya yi ni lahi niŋ ma tafa ka nya binshɛɣu yɛn pa. N chami Naawuni. Good answer. Boli bala. Chami Naawuni ni ti tamla ŋun pa zuɣusaa ŋɔ. N wɛri tiŋgbani. Naawuni bɔhim. Ya ka o yina. Ka nyin ka n bɔhiri maa, ya ka o yina. Ŋahaba yaɣali. Eh? Ai naan ku deei maa su. N bɔhimi ya ya ka a yina yili ŋɔ. N ti tumdi tuun shɛli a ni tumdi ŋɔ maa. Tapaɣa boli bala ka a ʒe lala. A nya lala bihi ŋɔ maa. Eh? A nya lala bihi maa. Hafiz bɛ ku pɔri pɔrimi. Ka bɛ zaŋ ba pali alaka ŋɔ. Di zuɣu m bi diɛmdi ba, m bi diɛmdi ba ni bɛ yurilim yim yili ŋɔ. Ka ti ka ti yaari ba tapaɣa shɛli a ni. M mali saha ni yi yili ŋɔ. To yima. Amaa pɔi ka n ti yɛn yi yili ŋɔ, m bɔri ni n saba la Maka ka yi yili ŋɔ. M bɔri ni n daya Toyota Camry n zaŋ ti zaa ka yi yili ŋɔ. Ti ka yina. Mani n-nyɛ Nando Chesla di Don. M bela Target. A ni gam ma maa, n ku tooi nya li. M ma, m bɔri ni a mali a pa piligu nyɔri ti a mali zuɣu yɛn tahi a la Maka. Mani yi ti lahi labina yili ŋɔ ka bi ʒi loori na ti ti a. Bɛ yi ti lahi kaandi yiŋ ŋɔ bundaamba ban yihimi nuu bɛ puuni. Pahimi suɣuli yɛn saba la Maka. Yuuni ŋɔ ban yɛn chaŋ Maka maa kalimi a maŋ pahi bɛ zuɣu. Din tooi niŋ ka bɔŋɔ, a nya Hafiz laɣiri awɔi ka bɛ zaŋ ba deei bɛ ti laɣiri awɔi la din ka o bɛ deei kpiimba ku tooi yiɣisi kpiimba yɛltɔɣa ŋmaara. M ma, di pa taali. Ŋɔ ka alikauli yiɣisi n-nyɛ laɣiri awɔi. Ka laɣ tusa awɔi. M ma di ŋɔ, a ni daa sɔɣi koli duu maa, o zo maa. Mali saha. Nyama, a nya ni bola maa yaa? Eh? O yɛn yaha lan bihi ni zuŋɔ mali chana, m pun yaha mi ka lan yɛn yaha pahi. A lan kam bihi ni zuŋɔ, a lan kam bihi ni biɛɣuni. O m me yili n zaŋ zali Tamale ka zaŋ a niŋ yili maa ni ka kuli ka di nam kuli n ya ka a ti kpuɣi yili ŋɔ kɔhi ka bi yɛli ma o ka n ti bɔla ka ka ti ʒiya kuhiri n kuhiri niŋdi ma n ku yɛn yaha lan bihi ni zuŋɔ m mali ku lan kpe zuŋɔ ti ku lan kpe biɛɣu a lan kam bihi ni yi bɔŋɔ bia ti kɔhi ma lala ah Afiisu maa gba bi mali. N deei bɔ soogo. Nyin daa ni tum la ka bi niŋ a ba saawara. N deei bɔ soogo. Nyin dɔɣi a maŋa. Oi, ka yili maa ŋun daa daa mɛli fa, a daa bɛni ka mɛ yili maa, ka ti kɔhiri li ka bi yɛli ma. A yɛn ku ma mi. Oi, ka ti yɛn ma ni Naawuni deei soogo. Abba, Afiisu, abba. A bee yili daa pun tum la, a naan baŋ yili maa gba bi ti a ti bɛri hal ti kpuɣiri li kɔhira. To hal o daa yɛli ma na ni o yɛn ti ma la gbana na ka n zaŋ ti a ka a chaŋ Simin tiŋa. A kana Simin tiŋa. Zuŋɔ a bi lee chaŋ Simin tiŋa, a bi lee chaŋ li biɛɣuni. A lan kam bihini gba bi ti a ti zaŋ a chani Simin tiŋa. O dinzuɣu, ŋun daa bi tuma tuma ka tabigu zuŋɔ ka o nya o gba. N bi ni tuma tuma ka ka niŋ ti ŋɔ shɛm. Din di kani ŋɔ di naan kana, ti zaa niŋgbuna naan ku maai. Aziz, ti ma suhudoo. A ni daa yɛn kɔhi maa, di yɛli niŋ maa ba saawara. Din di kana a mini a ba sunsuuni maa, di naa beni. Di naa ku kana, yoo di zaŋ a chɛ ti zaa niŋgbuna ni a naai. Ka a ni yi a ba nyaŋ niŋ shɛm ŋɔ maa, a ba di bi niŋ. Di zuɣu ti ma suhudoo dundɔŋ ŋɔ puuni. A daa ti nya puli ŋɔ maa pam. Hmm, a ba. O maa ku ti ku a ni dɔɣi a dindana. Hmm? Master Fatia ka o malila gbaliŋ hali ni ŋun yɛn wurim li o shop maa na ka da container tam di zuɣu maa mi pumpɔŋɔ wai o shɛba maa shɛli m-pa nyɛli. O ma zaŋ o yirigim maa bindi yaa pun me n-zaya ka a lahi yɛn wurim li ka naan zaŋ container tam. Amaa din nyɛ bini maa so din kom kom ni ka di zaya maa. So No, din but nyɛ di tu ni o to amma o ni bɔri shɛm a di pun daŋ ka na ŋɔ ti di bi chaŋ. Ai maa mi n di ku tooi nyɛ ka di nyɛ. A pun zaa chaŋ. Ani best friend. O di a ku wum ma mi zaa. I'm going to beat you. Ami ma. A yi tɔ shɛŋa di gbunni. Yɛn yɛn bɔami ka a na hankali. Di lihiri gindi na n ko n-nyɛ ma. N ko n-nyɛ ma di lihiri gindi na di zuɣu kan ka a niŋ bua yi bua a niŋ hankali. To bumma. Yaa bumma. Small boy. Small boy. Small boy. Small boy. Ah, good boy. Hey! Shalguna! Masalan doli siri shi aba ni doo maa ko. Jalo ka ti chaŋ. Garba! Hafiz! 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 Welcome. Nyama, n kamina ni n ti yɛla, chɛ a zuɣu zala first ni a last. A ni chɛ a binshɛɣu shɛli niŋ Hafiz maa, a lan chɛ ka laa bini ka di pa ti lan pahi. Dindali a mini a laɣiri maa zaa yoli, dindali yɛn dila a nyɛvili. A wumya boo? Di ti lan chɛ ka laa bini niŋ Hafiz bee di ti lan chɛ ka nyinyaɣu ka di fi Hafiz. A yi chɛ ka nyinyaɣu fi Hafiz, suu yɛn ŋmaai nyin ŋuna. A wumya boo? Ahmad, miri ka a chɛ soli ka dari mɔɣu. Din nyɛ nyaɣisim ka chani ti diri wahala. Di tu ni a kana ka n zaŋ a chaŋ ka a ti wum a dunia nyaɣisim. Di bahi a maŋ yoli. Chɛ ka n lɛbi a dini. Ka a lɛbi n dini. Hali gba din dahin shɛli n-kani ka mani ka yɛn lebigi a dini, a ŋma ʒiri. Nyama, n kamina ti yɛli maa, n ka saha, n ka saha n-zaŋ ti biŋkɔbiri, n ka saha n-zaŋ ti buŋa. A wumya boo? Man yɛla m maa ka cham ma, a ni ti lan chɛ ka laa bini niŋ Naawuni zuɣu, a ni nyɛ n sabilim. Sheegi o kuhi. No matter what ka di yɛn cause shee ka a lɛbi n dini. Ka bɛ la yɛtɔɣa mali. Biɛlim ka m mali ŋuhiri ma n zo. Nyin kpina ka puŋ o zaa ka kɔŋ yɛtɔɣa yɛlibu ka ku gbaai ŋuhibu n-ku gbaai ŋuhibu. Boli n-niŋ. N yuundila Hafiz o yi disappoint shɛm. Hafiz. Hafiz. Oi, aba. Bɛ nyɛ aba. Bɛ nyɛ aba. A bi duri tiŋ puuni. Di zuɣu yi ka a ti yɛra yɛtɔɣa. N chaŋ a ni taɣi ma. Hafiz. Di ku chaŋ kpe ni kpe, a mini paɣisara yi ni bu taba Hafiz zuɣu. Kula n Hafiz. A Hafiz, ka ni saɣi ŋma ʒiɛɣu. A ni taɣi fiila, n taɣim fiila, Hafiz ku tooi niŋ lala. Abba. Nimmoo zaa ka n yɛra maa. N nyɛla laɣiri awɔi n-zaŋ ti o. Di ku tooi niŋ lala. N Naawuni yili yidana m-bala. La? A dihi tabili a suhu ni? N ku dihimi tabili ka o maŋa ka o dihi li tabili. Ni a ko n-ko n-ku nya a? N ko n-nya ma. Ka o gba nya o ko. Mama maa maa mi li. N zori ti sɔɣi fabili dahin shɛli. Ni yɛra maa lihi di zuɣu o. Ban ku nyɛ Rafiz o mini paɣasara. N taɣi bi gɔra. To niriba zɔrila a suhu ka bi yɛra maa. Ku laɣira bihi ka n yɛra yima Hafiz yɛni yima Hafiz yɛni ka a ti a lan jaami. N zo a bi yɛli ka wun ka a nya maa. Ka wuna. N zo zom nya maa n ʒi o mi. Ka wun ka a nya maa a ba wula n mila Hafiz halli ka o mi n halli ka wuna a ba ka wuna. Hmm n zo see is believing. Nyama n na lala paɣasaribili maa. Dee maa. Ni ŋma shɛri n ku ni ŋma shɛri ni n wurim n zo mini o yidana. N zo ka wuna deema. N zo ka wuna ka a niŋ foto maa shɛm maa. Di bi nya ma. Gbaai la bia o maŋ ŋɔri gari a ni ŋɔri foto ŋɔ. N zo ka n Hafiz ka wuna. Ka ŋuna. Hafiz nyɛla bɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ nyɛvili ka nyɛ nimbila. Hafiz ku tooi niŋ ma lala. La? Din dahin shɛli n-kani ka Hafiz yɛn niŋ ma Man lala. bɔrimi ka ka a ti yɛla maa ka di nyɛla n wum ni ʒiri ka ŋma bee to guhima a ni nya. Din dee nyɛla lala zuɣu ka a kana. Di a kamina ni a ti wurim m ma mini Hafiz. N zo Naawuni zuɣu a ŋma ʒiri zaŋ a ti ŋmarili n kuli ma. N zo a bi baŋ ma yɔɣu. Ka n Hafiz kuli ma n zo. Wula ka yɛn tuɣili a mini Hafiz? A ku tooi tuɣili ti. So ti zɔri ma n-ŋɔ ka a ti yɛn niŋ maa? N zo ka yi nya ti muuviri shɛm maa dini n-zabiri ya. Kuli ma. Kpahi n suɣiri kuli ma. N zo lala ka a yɛn niŋ maa? Ka yi zo yiɣisima yi shikuru ti bɔhi a din toli zuɣu dini m-bi bɔri yɛltɔɣa di ka a ti wurim ti. A ti n sɔɣi fari gba ka m bi lan wum. Man n-nyɛ o ka a ti yɛla ka a zaŋ ma leei tiŋgbani. N kuriya. Yaa nyini. Wala ka yɛn bɔŋɔ ni yaa, yaa bi lahi baŋ maa. Mani. Nyama ti bɔhiri ka a bi mi ma maa. A mini a mali n-kana. N ŋɔ nyɛ a ma. A gari ka ti man n-di ti maŋ ni a ʒiya pun booni ninvuɣ so yuli maa. Ni ŋɔ nyɛ a ma. A gari ti zaŋ bee. A bi tuuni yɛla. Yaa nyini. Kpe ka a yɛn zaŋ yɛli ma ni a bi mi ma bee? A mi ma? Ka m bi mi a baɣa m-bɔri a du. Nyini yim duu ŋɔ ni. Yaa yim duu ŋɔ ni. Yima yima yima. Ai din niŋdila bee bala. Ai a ni ti lan yɛli ka a bi mi ma. Chum! Yawɛ alizini m-bala. Ni ŋun nyɛ alizini, oi, yuli m ma viɛnyɛliŋga ŋmani alizini, mira, ŋun ŋmani alizini, oi, ai, chɛ diɛma ka ti gbaai paai sɔɣisu maa ni. Abba, a yɛn kuma mi Abba. Ala rounds zaa ka ti chaŋ maa Abba. Ai. Abba, four rounds zaa m-bala ka nyɛ ku bɔri ni a na pahi shɛli Abba a yɛn taba mi daŋa. Abba mi o ka a mini o doya? Eh? Naa ni bɔhiri ti ma. A mini o zaaha naa ni bɔhiri ti ma n ka ni yɛn yɛli ya shɛm. A bi mi ma. Di polo ka a bi mi ma. A bi mi ma ka daa chɛ ka n zaŋ maŋ ti a ka a zaŋ ma ti pua. Ka ti chaŋ ti niŋ abortion ka a nya this time ti di lan niŋ lala ti yuusim condom ka a ti wuhiri ma ni a bi lan mi ma. O daa nya ma gba ni shee jabali n-nya a ni ŋun bi bɔra ni ninvuɣ yɔli nya ni a pictures ŋɔ ni o ni tabi gili mi. Nyina gba na boli ti o ni ŋmɛ ti paɣa. A chaŋ a nimaani a bɔhi nya a shii ni je ka ŋun ŋmɛra ʒiri ka a tol o. Shɛma ni a pictures ŋɔ ni o ni tabi gili mi. Ni n zaŋmi pictures na ka o ti zaŋ tabili a ni bi biligi ni n chɛ kaman yi pictures maa wahi bee ma. Hafiz, naa ni bɔha tima. Ni yɛn ŋmaligi ŋmaligiri shɛli ŋɔ, a napɔni n-tu noli a nyaŋ dundɔŋ ni dindali ni n-ku a. A zaŋ a bimmiliŋ na ti zani ka yɛn yɛli ma, Ti ni kani yɛn yɛla shɛm, Naawuni ni bɔhi a ti ma. A ni ŋun zo nira a yɛra ka a tɛhila zamba ka yɛn niŋ a ni yuuni maa a bi nya difference. N zaŋ ya di lan teerili. O daa kuli yili a nyɛvili ŋɔ m-bahi ka chaŋ o chandi. Man daa bi mi ni a yuri ma mi ka yɛri ma. Ninsal saŋ gara a fees ŋɔ maa yaa. Oi, naa ni kuli luɣi so ka chɛ ŋɔ maa di so. Kaasa. Ka nyuri ka ya n zo ni n taɣi ti ŋɔ maa pam. Ka o ti yiri o nyaangi niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa. Ka n kana ti yɛli n zo ka n zo bɔri ni o saɣi ti ma. Ai. Ka chɛ ni m ma n-leei ti ŋmari n karima yaha yɛn gba. Ai a nya ŋɔ yaa m ma ka m ma ni daa kuli zaɣisi ma maa di so ma ma maa n daa nya yɛltɔɣa maa ni daa be biɛhigu maa ni daa be shɛm maa. M ma ka sokam ni di nya o tuma ŋɔ man lan yɛli. Sokam yi daa yɛn yɛli. O daa ku yɛn kula a maŋ ŋɔ o. Hafiz ŋuna bi ku yɛri o yɛltɔɣa. Di daa ku malila Paɣa bi gariti o zuɣu m ma. La? Paɣa bi gariti o zuɣu. Paɣa yi ku yɛn gari ni kɔndom na daabu na. Lala ka bɛ booni tiŋ puuni. Naa ni niŋ a barika. Ŋuna kpaa naa yɛltɔɣa m-bala. M ma bɛ zuɣu ka ti nya zɔra. O daa ku yɛn bahi o mi yoli maa. A nya yɛlimaŋli ka bɛ yɛli a zuŋɔ maa je o ma. Amaa o na bi nya ka a yuri o maa di ŋmanila zamba ka o niŋdi kaman shee zo ni nya o. N zo ma lan je ni a teeri li. Yɛltɔɣa kura ka a lan teeri ŋɔ maa. Di pa simsi ti pa teeri ka ba ti yɛn yi nti di ti maŋ shɛm. Ai! N-ti wuhi laɣiri shɛm. Ka ti maŋ zaa zɔra. N ti wuhi laɣiri n-chɛ ka daadamanim gum laɣiri nyo. Oi! Oi alikauli yaa laɣifu din ti bahindi shɛm m-bala. Hafiz. Sokam ni di nya o tuma ŋɔ. Sokam ni di nya o tuma ŋɔ. Wa, sweetie. Maraba. Mala ba din kuli beni nyɛla Naawuni saɣi a hashi maa din paliya hashi maa paliya Oi, thank you. Di niŋ bimbo. Di paliya insha Allah an chaŋ yuuni ŋɔ. An chaŋ yuuni ŋɔ. Nayi zaɣisila saɣim ka di sa. Lala n-nyɛ li. A nya dunia ŋuni yaa. Hafiz ŋun daa ku kuriti mi. O daa ku yɛn yɛla ti nyɛvuli ŋɔ m-ma. Shee bihim ni maha, biɛɣu kam bihim ni maha. Oi, di niŋ bo. Di paliya ni bɔri shɛm yili ŋɔ maa. Di ŋmanila di yuya ka ninvuɣ maŋa ka bɛ tooi be kamani yili ŋɔ tatabo ni. Di zuɣu di yi niŋ palli ŋɔ maa yili maa maa mi di tabila palli noli. So noli ŋɔ maa ni ti ni me story building bee self contained n-di zaŋ a yi haʒi maa ni ka a kpe di puuni. Kɔi! Nando. Nando so. Handsome. A maani shii bɛla bɛla. Wa. Ni chɛ ka dɔkta nim kanna ti chɛkira yom ŋɔ. Ka a lee chɛ ba di shɛti maa. Sweetie. N fɔ wa. Nani ye din gari polo. N fɔ ka a yi paya nyɛ yurilim balibu balibu. Yɔbu diri n daa lee ku kpɛrila yili ŋɔ ŋun ma. Saha niriba maa mi ku bo n daa maa. Office ka bɛ bɔri ma maa. Hello? Hello? Ah, okay. N na bela office. N na bela. Ah, office. Okay, fine. Okay, all right, all right, all right. Hafiz ŋun daa ku kuriti mi. $50 million. Okay, okay. Bye, bye. Ah, office ka bɛ kana ti jira. Di zuɣu m ma ku niŋ shili bɛla bɛla. Eh, N ni bɔri shɛm Wa, nyɛla to Naawuni beni. um, n zo maa Hafiz. N di bi lan bɔri ni o mini Ama nyɛ taba. Ai! So n bɔri ni n chɛ mi ka o chaŋ eh, Honey, Spain, USA, ni Britain, ko ka di bɔri ni a chaŋ Spain. Mami, a suhu ku bɔri shɛli. Okay, fine, yɛn chaŋ ka o chaŋ England. Yeah, thank you. O yi zo ti ma o na ku pahirimi. O niŋ 2 weeks maa ni, 2 weeks. So o yɛn chaŋ ti niŋ bakwai dibaayi. Di saha o mini n zo maa ku lahi nyɛ taba. Mr. Nando. O ka bɔri yili o. Hafiz bɔɣa nyin bɔri yili o. Yɛn bɔ ka nyin bɔri yili o. A lola ti nyɛvili dibu o. Hafiz. Hafiz man daa pun yɛla ni laɣiri ni pua. N daa pun yɛli ni laɣiri din pua. Hafiz laɣiri n pua maa. But Chanta advice di lee chɛ ka di lɛbi ŋɔ ni. Kpaŋ maa maŋa ka a mi a saɣi jiŋli. Hmm? Kpaŋ a maŋa ka a mi ŋun ni tooi bua a gbaaya. Bua dee mi pala o dami. Bua dee mi bi dara. Pa bua ŋun dee mi n-dara. Sweetie, ʒini ma di yɛli ka di wuni. Ah. Salima, yaɣa shɛli. N sani nimaani ka je din tahi na ka yi. Hafiz, shɛli polo ka a mali bee n-chaŋ? Alikawule sɔɣila ni nya a dammi a daa pɔrimi ka o pɔra ka bɛ zaŋ o pala alikawule nti a yaa laɣifu. A tabila a buɣim o kpalli maa ya ka ti be paɣibu foolii hali ka bɛ ti pahila yuli m-bo na ni Hafizu kɔndɔŋ. A ku tooi di ti nyɛvili. N daa zabiri a zuɣu pam, amaa di yila a sani. Amaa o yi a nuu ni zuŋɔ, o yi a nuu ni biɛɣuni. A ku tooi ti ti nyɛvili. Kaman mi mɔŋa, kpiimba maa bi do tiŋ ka nya. Kpiimba maa bi do tiŋ ka nya. Nyini m-pihigi a maŋmaŋ daalikauli ka mani m-pihigi li. Nando, o bi yiri yili ŋɔ. Nyini, naɣ yɛn yi mi. Chɛri mi. Nyama, Hafiz ŋmaligi yi. Hafiz, yaa ŋmaligi yi yili ŋɔ. A na zami? Eh? Bɔɣa zaya gula, chɛri bɔɣa zaya gula. Eh? A ni bɔri shɛli. O biɛri ku ti ka n kpa kom ka di sariya pahim ma. A ni bɔri shɛm m-bala. Shɛm yi yili. Ŋmaligi yaa fi force nyɛli wula wula niri ni o yiŋa nyɛma biɛbo ni bɔri sooja ni na ka bi ti gbaaga yili ŋɔ. A di pun daŋ yibu din paagi ŋɔ di naan paagi yom ka a yili ŋɔ ti mini a su yili o ni piripiri o maŋ ka o yɛn niŋla binshɛɣu bɔ ka a niŋ. Ai! Hali ka bɛ pa o mi yuli ni kpaa jaaki ka o chani lɛbiri o maŋ ka o yɛn kpɛm maa. Ka ku ŋmaligi yi. Hafiz ŋmaligi yi. Ti mini ti duntɔŋ ka ti ti ka ti ka na ku yaɣi ku chɛ nyɛla tali sani. Ka ka a limdi sani bɛ yiŋ na ka ka bɛ na yiŋ ka a ti gɔɣira ma ka a yɛn kpɛm maa n-lɛbi lɛbi o napɔna. Ka ti sɔɣi yuli tɔha. N ku kuri chaŋ ka poli lan maa. Nyini o piripiri o maŋ shɛm ka o yɛn niŋla binshɛɣu maa Nando. O ni ku piripiri o maa ka o yɛn niŋla binshɛɣu ka o yɛn niŋ. Shɛŋa yɛla chani maa a ti kari ka tiri n zuɣu. Zɛri n yɛltɔɣa. Bɔɣa vari yili ŋɔ bɔɣa vari yili ŋɔ alikauli sɔɣilana takahi diri fuzuŋ so ŋubira bɔɣa vari yili ŋɔ ha ka mani ka mani ka a bɔra. Taribu ka n di tuma haayi ka ku tooi wum ni n yɛli shɛm. Wula zuɣu ka a yi bɔri niŋgu maa bi bɔri o niŋgu maa yɛltɔɣa. Nyɛvili bɔ ka m bi zaŋ n nyɛvili ti a bee ka m bi zaŋ n yurilim ti a Hafiz? Wula ka a lahi bɔri ni n niŋ ka a ti ŋmaagi alikauli maa? N daa malila nia ni ti pali alikauli maa hali ni chiyaama. Man bi mi o. Bia maa ka a bɔra, to labi chani ti kpuɣi o. Ma bia maa ka a bɔra, labi chani ti kpuɣi o. Ka n kuli zaŋ lala bia maa zaŋ ti. Maa mi zaŋ o mi tahi ma. Mi o. A bi mi o ka o dɔɣi a duu. A bi mi o ka o dɔɣi a duu. Dimsiro chani ti kpuɣi o, man lan jɛviri, man jɛviri. A mi o dimsiro chani ti kpuɣi o, n kuli lan jɛviri fa, n jɛviri chani ti kpuɣi o. Amaa m pa niŋ a yɛda ni a ni bɔhi a ti ma. Ni a ni bɔhi a ti ma, nimo a ni bɔhi a ti ma. Cham ti kpuɣi ba wukaabura. Wukaabura cham ti kpuɣi. Ama. Galiya nyɛla shɛm zaŋ a nyɛvili zaŋ ta n-zaŋ m maŋ zaa zaŋ ta zuŋɔ ka a teeni ma n-kuhimi ka nyɛ n lama. Ama. N kaniya nyɛla shɛm. Teemi gba zaŋ a nyɛvili zaŋ ta. Teemi niŋ a binshɛŋa zaŋ ta ka a dabi ku zaŋ a zaŋ ti paɣa. Jɛma bi bɔri furi chɛbu yi yili ŋɔ. Di lan kana ni a ti tuug o suhu bee di lan ka a ti teeri ma biɛri nimsi o chɛbu yi yiŋa. Chɛbu yi yiŋa. Yima. Yima yiŋa. Man ka ka ti ma. Maa ka nyɛ niŋdi la. Chaŋ yi. N bi bɔri vuri fa. Chɛli ma ka a ni baŋ kaman n suhu lan giriti maa bee di girim din girim beni maa. A kana ni a ti lan teei ma. Cham yi n yiŋa chɛ ma. Chɛ ma man jɛbiri n jɛbiri Hafiz chɛ mi yi n yiŋa di kana ni a ti lan ku ma chɛ ma. Mahafis. O ba ni zuwa ka na yoli yiɣisi ni lan yi ti ŋme pɔhim. O lan kana ti tuug o suhu bahi. Naawuni ti lɛbi a shɛhira lana. Naawuni yi kpalim a shɛhira lana, so n-kandi yɛn sɔŋ a. Amaa n chani mi. A baŋ ma ni n gari ma ka kana ni a ti lahi kuma din sɔrɔ ni kuma yɛma ma yɛma ni o kuli maa. A fi zaŋ ka ni yɛn yɛli a shɛm. Di nyɛ shɛli kam. Ooi! Zuŋɔ zabɔɣi ti zali ma shɛm maa. Alikauli dini n-ti bɔŋɔ. Di kuhira n-kuhiri shɛm. To bi po wula ka Ma wula mi n zali ma zali shɛli wula ka yɛn niŋ eh wula ka yɛn niŋ niŋ oh n ka yɛn zaŋ yɛltɔɣa alikauli alikauli din ti yɛn maani shɛm chɛla chɛla chɛla. Oh yeah, danga, danga, baina, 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 baina. Danga, danga ta, ah. Baina, baina, baina. Danga, danga ta, ah. Aure na da dadi, dadi. Yeah. Aure na da dadi, dadi. Yeah. Budurin zamani ku dinga aure. Matan zamani ku dinga aure. Amar. Ouais. Am. N shɛm maa n ba understand. Naawuni zuɣu n ko Naawuni bia maa n bi mi o n bi mi o. Kaman a yi ti yɛli ni a bi mi o maa di zabiri ma pam. A bi mi bia ka o tooi wula ka o tooi niŋ step ni a duu hali n ti do a bed zuɣu wula ka a yɛli ma ni a bi mi o balibu ka a lee ku yɛn yɛli ma kaman a bi mi o ka n saɣi ti a. Ni daa yɛl o ni I love you man daa tɛhi ni nyini m-bala. Dim suɣuro. A zuɣu dunianim zaɣisi ma maa. A zuɣu ka m banim maa ka bɛ yihi ma bɛ bihi ni. N je ma m-bɔra. N jɛviri n nyɛla m baɣa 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 n nyɛla n jɛviri fa. N chaŋya nti yaagi a ba noli bee a ma noli ni o yihi ma o bihi ni. Di zuɣu m bi bɔri vuri. A wumya bee? M bi bɔri vuri. Ba tim ni asiba bɛ puuni ka bɛ ti yihi ma bɛ bihi ni maa. Waya n yɛla mi kulima kulima mi taali. Ah. Kulima din suɣuri. Hey ya, hey ya. Oh, oh, oh. Straight up. 5 minutes in the building. Goddamn fancy. Hey, yeah, yeah. 5 minutes in the building. Shawty on my mind, yeah. Shawty on my mind, yeah. Shawty on my mind. Stone B Records. B Records. B Records. The world has rejected me. Oh my God. It's only you that accepted me. Baby God. So if you leave me, I don't know what to do, girl. I don't know what to do. Dunia zaa zasuma. Oh my God. Akonko satuma. Baby girl. To ati yela ni ula kaya nongo. Ula ka bwarnno. Tell me if you are leaving, what's my next moving? I am poor, I got no money. Because of that, you never call me honey. Oh my baby, you look so funny, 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 funny. You know say my number one, ole, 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 ole. Hey, hey, yeah. I was nobody and you made me somebody. How can I let you go, girl? Ula kayencha kachang, girl. You upgraded my life so higher. That is why you be my heart desire. You upgraded my life so higher. That is why you be my heart desire. How can I let you go, girl? Ula kayencha kachang, girl. Amina ko kambowa, ako kambowa, ako kambowa, girl. Di ti niŋ ma bye-bye, niŋ ma bye-bye. The world has rejected me. Oh my God. It's only you that accepted me. Baby girl. So if you leave me, I don't know what to do, girl. I don't know what to do. Duniya zaa zasuma. Oh my God. Kunkun satuma. Baby girl. To a ti yi nyɛla ni wula ka yɛn niŋ. Wula ka bɔri ni niŋ. I have never been happy since my day started. I've been dreaming, thinking just to get my target. But now that I found you, you are my blanket. You are my blanket. No wonder I can easily remember the first time that I met you. I was scared to call you. When I call you, I was scared to kiss you. When I kiss you, I was scared to love. But now that I love you, I am scared to lose you. Cause I am feeling deep inside. If you leave me, you wound my heart. I am feeling deep inside. If you leave me, you wound my heart. Heart. If you leave me, you wound my heart. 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 The world has rejected me. Oh my God. It's only you that accepted me. Baby girl. So if you leave me, I don't know what to do, girl. I don't know what to do. Duniya zaa zasuma. Oh my God. Kunkun satuma. Baby girl. To a ti yi nyɛla ni wula ka yɛn niŋ. Wula ka bɔri ni niŋ. The world has rejected me. Oh my God. It's only you that accepted me. Baby girl. So if you leave me, I don't know what to do, girl. I don't know what to do. Duniya zaa zasuma. Oh my God. Kunkun satuma. Baby girl. To a ti yi nyɛla ni wula ka yɛn niŋ. Wula ka bɔri ni niŋ. This song is dedicated to all men. Precursor, Deuces, T-Town version.